Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing ta ƀôn sang, gơmơi bưp tui ayŏng adơi gơmơi kiăng yơh lĕ biă, ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi gun tăk kơ ană ƀôn sang ta, Dega ta lĕ anŭn tŭ čang lĕ tŭ đing kơ bruă yua hơget Yuan ñu huĭ. Lĕ hiư̆m ƀai Yuan ƀu chịu đuaĭ ôh mơ̆ng ta, yua hơget Yuan ƀu song ôh, ñu yap ta jing mơnuih phŭn lŏn ala. Yua anŭn kâo kiăng tơña ih biă kơ anai. Pơ kơ Yuan anai sui thun laih ñu dŏ mơ̆ng ta, ñu thâo kơ ta jing mơnuih lŏn ala. Lĕ mơ̆ng hlâo yua, thậm chí ñu nao ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ñu ƀu tŭ ư ôh, ta jing mơnuih phŭn pô lŏn, Yuan iâu ñu iâu người dân bản địa anŭn. Nguyên nhân lý do hơget lĕ ñu huĭ kơ ta ƀu mă, ñu tŭ ư tơlơi anai. Tui Snăn ayŏng amai adơi, tui si kâo ƀuh tơlơi anŭn Yuan ƀu tŭ ư ôh, ñu pia anŭn drei pô lŏn. Hlăm tơlơi Êđê blŭ, hlăm tơlơi Yuan ñu pia bản địa. Yua dah anŭn drei ƀuh, đăm lač ôh thun mơ̆ng 45 dih. Drei lač mă êlâo kơ hrơi 30 mlan 4 thun 1975 đôč. Êlâo tơ anŭn lĕ lŏn drei Dega drei. Snăn kơdrăp đăk Dega drei ƀuh yơh kơdrăp ao đê. Ao đê anai drei anai kơdrăp drei. Pơ kơdrăp Yuan anŭn ñu mơ̆, ñu mơ̆ ao wet. Ao wet anai kơdrăp Yuan. Ñu ƀiă ƀiă ñu tê. Snăn drei ƀuh anŭn, tơdah ñu công nhận người bản địa drei anŭn, jing anŭn drei có quyền ñu pia anŭn, tự quyết. Laih anŭn drei ñu sẽ rút wĭt ñu pia mơ̆ng tuyến 17 dih. Vị tuyến 17 dih. Vị tuyến 17 dih ñu wĭt Hà Nội. Quảng Trị dih. Quảng Trị, Quảng Bình ñu wĭt dih. Yua dah anŭn drei ƀuh anŭn, kơ tơlơi msĕ si, ñu pia ling khan ñu, quân đội ñu. Laih anŭn, phung kơnuk kơna ñu wĭt čih. Ƀuôn sang ñu, čang tŭk tŭk drei. Snăn ñu ƀu song ký ôh. Ƀiădah arăng công nhận lĕ 140 nước yơh. 140 nước. Snăn ayŏng amai adơi anŭn drei ƀuh mơ̆, tơlơi hơdip anăk Dega la dăp ngư drei anŭn, kơdrăp drei anŭn, sang tlông wan. Hăng Yuan yơh. Theo Yuan. Tơlơi ƀơ̆ng anŭn ƀăt hra hăng mač. Anŭn. Laih anŭn tơlơi anăk Dega drei mơ̆ng anai mơ̆ rơčô sum ao Yuan, phŭn dô anŭn ƀăt pin. Anŭn, laih pĕt hlâo ngă pĕt pă tuh, mơ̆ anŭn djŏ mlan anŭn, 12 anŭn sĕ si anŭn kŏ pin ia la ƀôn ngă, ngă tuh kŏ pin ia la ƀôn. Tam mơ̆ tuh anai. Snăn yơh, drei ƀuh anŭn ti anŏ msĕ si Ƀuôn Thuột ñu mơ̆ anŭn, khu bảo tàng người dân tộc bản địa. Hlăm anŭn ñu mơ̆ Y Thim hă hlâo. Anŭn Y Thim anŭn kơnuk kơna, msĕ si anŭn brei pô mkăn djai hă. Anŭn Yuan ñu kĕ krê, sĭt ta djŏ. Hă anŭn. Anŭn yơh. Arăng công nhận UNESCO ñu pia, ñu pia anŭn. Công nhận UNESCO. Arăng công nhận là công nhận UNESCO anŭn cả nước leh. Anăk Dega ta lĕ tui. Ƀiădah tơguan Yuan ký đôč. Yuan ƀu ký ôh. Anŭn tơnap anŭn nik kĕč drei ngă mă Yuan ñu ký. Laih sĭt kĕč ayŏng adơi hlăm čar Mi ñu đấu tranh mă tơl čang brei Yuan ký hĕ. Čang brei drei dưi wĭt la dăp ngư drei. Yơh, yơh. Drei msĕ si hlăm dôm hră ñu čih anŭn Êsêkai, kơdrêč 34, êlan 5 êlan 6. Drei mơ̆ thâo ôh msĕ si phung pơhiăp brưng đuaĭ ti čar anai čar adih. Mơ̆ pô kiă, mơ̆ pô krê. Yuan pia không có người, Yuan pia anŭn, chăn. Chăn. Chăn chiên. Snăn yơh, đa ayŏng adơi dôk Canada, dôk čar Mi, Phần Lan, đa tiểu bang anai tiểu bang adih msĕ si dôk, čar mkăn mkăn đuaĭ kơ tơlơi tơjuă anŭn, mơ̆ng thun 1975 truh kơ anai. Anŭn drei pơkrưng đuaĭ msĕ si mơi pô msĕ mơ̆. Snăn kâo đaŏ Aê Diê anŭn, tơlơi snei kâo đaŏ Aê Diê. Kơ anai. Ayŏng adơi, ayŏng adơi. Kâo đaŏ Aê Diê mrô sa. Đaŏ msĕ si drei đăng ký leh mngăt drei. Tơdah drei djai. Djai. Mngăt drei ñu srăng đĭ wĭt kơ dlông adiê. Đeh sat drei tang hlăm drei lăn. Hlăm anŭn ñu čih, hlăm Klei Mmuñ Hđăp 146 êlan 4. Klă sĭt leh. Wơ̆t kơ drei, Klei Mmuñ Hđăp 90 êlan 3 msĕ mơ̆. Snăn kâo đaŏ anŭn tal sa anŭn kâo đaŏ anŭn msĕ si kâo đaŏ kơ Aê Diê ñu čih hlăm Yôhan kơdrêč 11 êlan 25. Klei kơ biă hloh hơdip, si klei biă ti kơdram leh. Mơ̆ng thun 1975 truh kơ lơ 1 mlan 1 thun 2001 anŭn. Msĕ si mâo dấu hiệu kơ biă hloh hơdip hloh. Leh mă mơ̆ng anŭn tơm đa anŭn, truh 2004, 2007, mâo klei rŭng răng anŭn, msĕ anŭn klei biă hơdip. Yuan krư̆ kơđăl đa ti Nam Hà, đa Thanh Hóa, đa ti, ñu pia anŭn, ti anai ti adih yơh, lu anŏ yơh. Leh truh kơdram leh anŭn, kơdram krĕp leh, leh truh kơ hrơi 11 mlan 6 dŏ, đing mâo lŏ mơ̆. Snăn mơ̆ng ñu đuaĭ kơ lăn ala dăp ngư drei kơh, klei anŭn mơ̆ mâo xảy ra ôh Yuan leh. Leh ñu mơ̆ng ñu đuaĭ kơ lăn ala drei kơh, anăk Dega drei mâo klei hơdip mơta. Anai hĭn anăk Dega drei msĕ si arăng pia anŭn hlô mơnơ̆ng đuaĭ ƀơi glai pia sŭ ƀơi lăn klông yơh, mơ̆ mâo pô kĕ krê ôh, mơ̆ mâo pô krăng gang ôh. Wơ̆t ih pô ih tơm dôk leh. Lăm thun sang mnă ƀar, kơ yua klei đaŏ. Čang mâo klei, ñu pia kơ biă hloh hơdip, tức là čang mâo Aê Diê đru drei, čang mâo klei anŭn, lăn ala dăp ngư drei čang mâo jing hloh. Snăn phung Israel ñu wah lač kơ Aê Diê, ñu ngă hlŭn kơ Babilôn, ñu ngă hlŭn kơ Israel, ñu wah lač čang brei sa čô pô bi mtlaih. Drei đaŏ anai čang Aê Diê brei pô sa čô bi mtlaih, pô kĕ krê. Drei kơƀah snăn đôč, tui leh kâo. Bơni ih lu, leh bơni abih bang met wa ƀing ƀuôn sang ih hmư̆ leh, tui kơ anai, leh abih bang bruă ih ƀuh. Ră anai Yuan ñu rŭng ñu huĭ mă. Kơnơ̆ng ñu ƀu hmâo lu kơ bruă ñu ngă hơnai. Kơnơ̆ng ñu kĭ mă lĕ. Lĕ ană ƀôn sang ƀing kơnuk kơna kơ ñu pô ñu đuaĭ yơh. Pơ kơnuk kơna ñu đuaĭ, pơ ană ƀôn sang kơ ñu pô, ñu tui mơ̆n jrông ta. Anŭn ta ƀuh hơdră tơdah ñu kĭ kơnuk kơna ñu đuaĭ, ling kơhan ñu đuaĭ. Pơ ană ƀôn sang ñu tui tŭ hăng ta, tŭ hăng ta ñu tui mơ̆ tŭ jia. Yua anŭn rĭm tơlơi phiăn ñu khŏm hmâo tơlơi tŭ jia. Ƀing mơnuih pô keh kăl lŏn ala, Yuan iâu người dân bản địa, ñu hmâo tŭ jia ôh yơh. Yua lĕ, yua lĕ. Pơ ƀing mơnuih tuai, tui ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ Mi dih, ăt ta dŏ pơ Thái. Ăt tŭ jia mơ̆n. Ka ƀu lĕ sang ih blơi tloh lĕ sang, samơ̆ lŏn lĕ rĭm blan ih khŏm tŭ jia mơ̆n. Tui si hơdră anŭn, hơdră Thái ih. Lĕ hơdră ta ngao ih. Pơ hơdră anŭn lăm tăp ngơ či pia anŭn Tây Nguyên tê lĕ phung Yuan kĕ krê anŭn yua ôh blơi lŏn tăm yơh. Blơi lŏn tăm yơh. Ñu blơi lŏn. Tơ hrơi kră gri kra lĕ kơ tih tơ tê ka tơ mơ̆ lŏn čar. Ñu kra sang kra pơ̆k. Ƀiădah lŏn tơ ñu thuê, đóng thuê lŏn. Sang ñu thuê mơ̆ či tŭ thua ih. Lŏn ñu thua. Snăn kah tơ mơ̆ mơ̆ luč ôh lŏn tơ đăm tŭ ôh. Met wa ayŏng adơi phung kơnuk kơna cộng sản ñu tơlơi ngă anŭn luč luč. Sĭ sĭ ñu sĭ ti Trung Quốc 99 năm. Anŭn tơ kơ ta tơnă ƀiă hŏ kơ tơ sĭ anai, tơ sĭ Yuan pia. Tổng hợp. Tổng hợp anai. Pia 99 năm, ñu pia văn phòng Bắc, Vân Đồn Bắc Vân Phong, Phú Quốc. Phú Quốc. Klâo anih anŭn. Klâo anih anŭn, anih tơ Campuchia ñu pia anŭn, Phú Quốc anŭn yơh. Tơlơi ñu pia anŭn, đa đe tlĕ tơp, đa tơlơi Bắc Kok anai tih anŭn. Ñu luč nanao, luč nanao. Đa anŭn Phạm Minh Chính, mrô mơtih, mrô mlan tih mơtơi. Ñu ăt nao mơ̆n. Ñu pia anŭn giải tán čih, mă čih. Dŭm pluh čô, dŭm pluh čô. Ƀiădah anai ăt, ăt Đêga tơ ăt luč lŏ pơrơjă mơ̆n. Anŭn sĭ sĭ ñu pia khu tự trị. Thâo ñu ba tơ Trung Quốc wơ̆t, ih lăng mơ̆n, klâo bĭt. Ñu pia tơnŏk. Ñu pia anŭn tơnŏk ti ngŏ anŭn anŭn sĭ sĭ ñu pia anŭn, sĭ Vân Đồn. Ti gŭ anai Bắc Vân Phong, tơ anai ñu Phú Quốc. Klâo anih. Sĭt ñu mơ̆ tơ tơlơi wơ̆t kơ mơ̆ tăm tăm tăn ayŏng adơi tơ. Tơ čang rơmang yơh. Tơ rŭ bĭt lăm hưn dah tơlơi mơ̆ mrang, tơlơi Yuan kơnuk kơna cộng sản tơjuă ngă sat ană Đêga tơ. Čang pơrai mơ̆ tin tức, tơ mơ̆ blah phao kơtuang ôh anai, tơ blah tơlơi đaŏ, tơlơi nhân, ñu pia nhân quyền. Về tôn giáo. Ñu pia mơ̆ mơ̆ tự do tôn giáo, tơ đòi tôn giáo. Đòi mơ̆ tôn giáo mơ̆n. Tơ mơ̆ tự do nhân quyền, tơ đòi nhân quyền, mơ̆ tự do lập hội, tơ đòi tự do lập hội mơ̆n. Mơ̆ tự do ñu pia báo chí, tơ đòi tự do, mơ̆ tự do ñu pia anŭn, ngôn luận, tơ báo, tơ ur kơ tơlơi kơ ñu pia ngôn luận mơ̆n. Čih čang bruă anŭn tơ čang mơ̆ tơlơi tăp đưr. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla, ta ƀuh abih bang bruă hơdră lĕ tơlơi anai lĕ brơi ană ƀôn sang ta anăm wơr bĭt ôh kơ ta jing mơnuih lŏn ala. Ră anai Yuan mưč ayŏng adơi, ta ngă mrŏ kơ ană Yuan ñu mưč kơ tih kơ anih khăt dah ta mlŭk mgu ta mơ̆n. Samơ̆ ta lĕ ană ƀôn sang Đêga ƀơi anih ƀôn hơkŭm. Hơtuh pă pơčar arăng lăk ta yôm ta mơ̆n. Ta khăt dah rin, sum ao čŏt ƀu hmâo sa ayŏng ƀơ̆ng, ayŏng kuah tlam kăm jăp. Samơ̆ arăng lăng kơ ta mơ̆ng ta lĕ yôm jơ̆ ƀai, yôm jing ta mơnuih hmâo lŏn ala lĕ. Jing phŭn lŏn ala. Ih ƀuh yơh, rĭm ayŏng adơi tơdah ih kiăng tui sem lăng met wa ayŏng ƀôn sang, tơlơi phiăn rĭm čar. Rĭm čar kơ lŏn čar ñu lĕ pô ñu khăt dah tơlơi mơ̆ dŏ čar Thái anai. Čar Thái khăt dah anăm mơnuih, plơi pla ñu mlŭk mgu tơ mơ̆n. Mơi ƀu dưi hiăp sa mơta lĕ kơ tŭ. Ñu hmâo quyền abih bang. Ñu hmâo quyền. Dah ih dŏ pơ Mi mơsĕ ih mơnuih Mi lĕ. Ñu phŭn ñu soh sat tơ mơ̆n, hư tơ mơ̆n. Lĕ ih ngă ih taih ñu lĕ ih tŭ tuh nua gấp đôi. Ƀu hmâo pha ria ôh kơ kơdih anai, Yuan anai lĕ ñu ngă kơ ta lĕ ñu mơji ta lĕ ñu tuh nua ta ñu ƀlăng. Anŭn hlơi tuh nua ñu, ta ƀuh laih Yuan. Eo kô, eo ču, ƀơ̆ng tơkuh sat lu yơh. Anŭn yơh ƀu ayŏng ñu pơčăm. Adơi ñu pơčăm, ayŏng ñu pô tuh nua. Yua anŭn tơlơi anai kơ yôm phăn kơ abih bang bruă tơlơi ta čang rơmang. Hăng tơlơi bruă kơ lŏn ala Đêga ta pô lĕ ră anai lĕ ta anăm wơr bĭt ôh. Yua tơlơi rơngai, ñu dŏ ƀơi ta lĕ. Anŭn phương hướng Yuan pap ñu hiăp lĕ Yuan. Tơlơi phương hướng mơ̆ng anai pơ anăp kơdrĕč hơdră arăng tơmă bruă ră anai lĕ. Arăng yua hmâo ia drao, pơhmutu lu wơ̆t kơ pơhmutu. Ia drao hlang, lĕ pơh črao hlang đôč jih. Mdê ñu mơji ôh. Pơ tơdah arăng ñu yua hmâo apui, ƀơi yua gah čô čah anai jăm mdê anai yơh. Yua anŭn hơdră anai lĕ, ta krăp lăng tơlơi truh mơ̆ng anai pơ anăp ƀing Yuan anai. Kơ kơdih met wa ayŏng adơi plơi pla ta kiăng tŭ hăng Yuan, pŏng tơkai Yuan, Yuan kăn ơ lĕ mơ̆n. Yua kơ tơlơi ñu anăm tuh lŏn. Sang tui ñu tŭ ngă sang. Samơ̆ lŏn rĭm blan tuh jia. Đóng thuế anŭn. Tui čar Mi mơsĕ, čar Thái mơsĕ. Anŭn ta khŏm hmâo tơlơi phiăn anŭn. Ta anăm mĭn ôh Yuan lĕ ñu hmâo sang lah hmâo lŏn ñu. Yuan sang lĕ ñu hmâo, samơ̆ lŏn ñu hmâo. Ñu có quyền ñu tŭ, samơ̆ ñu khŏm tuh jia. Anŭn anai ană ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi dih, sang tuh mơ̆. Lĕ lŏn ñu tuh mơ̆. Yua anŭn lu mơnuih ayŏng Việt Nam plơi pla dŏ pơ Mi dih kiăng glĕ pơ sang Việt Nam mơ̆n. Tăp năng tuh lĕ prăk Việt Nam lĕ ngă sang Việt Nam dong ƀuh yơh. Samơ̆ ăt lĕ mơ̆n lĕ tui tơlơi anŭn lĕ yơh. Tuh kơ Yuan plư đôč. Anŭn tơlơi anai kơ hơdră tơpul tơmă bruă, tơm tơpul djai anai dŏ čar Mi dih lĕ tơmă bruă hơnai lĕ kiăng kĕ kual hơjăn. Lŏn ala tơpul mơ̆ lĕ. Anŭn ƀu ƀă. Anŭn mông anai hlâo mơjưh mông met wa khŏm trŭn ƀuôn sang, hlâo kơ mơjưh mơi bơni. Ta ƀă anih ta ƀă plơi. Brơi tơ ih thâo răng lĕ thâo pơmĭn, anăm rŭng răng, anăm huĭ ôh, ta tơlơi dưi ta pô laih. Bơni ƀôn sang khăp ih sĭt lăng.